Bonjour et bienvenue sur GraphCity.com. Dans ce nouveau tutoriel, nous allons voir comment créer des boutons avec un effet translucide sous Photoshop. Dans un document de 500 pixels par 500 pixels et d'une résolution 72, nous allons créer un nouveau calque qui sera la base de notre bouton. Avec une couleur assez sombre, l'outil rectangle arrondi d'un rayon 200 pixels et en mode pixel de remplissage, je vais créer la forme de mon bouton. Je vais récupérer la couleur que j'ai utilisée au début pour l'éclaircir légèrement et ainsi, dans mon calque de base, je vais donc récupérer la sélection, CTRL-clic sur la vignette et créer un dégradé avec les couleurs de premier et second plan et en mettant la touche majuscule à l'intérieur de mon bouton, comme ceci. Je désélectionne avec CTRL-D et je duplique mon calque base que je vais nommer profondeur. Je passe ce calque en mode densité couleur moins et à l'aide des commandes CTRL-T, je vais en réduire la taille de 2/3 en hauteur et légèrement en largeur avec la touche Alt. Comme ceci. Au calque profondeur, je vais appliquer un filtre de flou gaussien d'un rayon important, 6 pixels, et je vais passer ce mode en opacité à 40%. Voilà, 40-45%. Je récupère la sélection de mon calque base, je crée un nouveau calque qui sera la lueur de mon calque, de mon bouton, pardon. Oh. Donc que je vais remplir de blanc. Édition remplir. Blanc en mode normal à 100% d'opacité. Je désélectionne et CTRL-T pour modifier la taille en hauteur et en largeur, toujours en maintenant la touche Alt de mon clavier afin d'obtenir des modifications symétriques. Je conserve à peu près la même largeur que le calque de profondeur et j'y applique le même flou gaussien comme ceci. Je descends mon calque de quelques pixels vers le bas et je le passe en mode d'incrustation, opacité à 80%. Je récupère de nouveau la sélection de mon calque base sur un nouveau calque que je vais nommer reflet. Je vais créer un dégradé de la couleur blanche au transparent de haut en bas. Je désélectionne avec CTRL-D et modification de la taille CTRL-T. J'en réduis la taille de moitié et légèrement en largeur avec la touche Alt enfoncée comme d'habitude. Valide par entrée et avec l'outil déplacement et les touches directionnelles du clavier, les flèches directionnelles, je descends d'un ou deux pixels vers le bas afin de laisser apparaître le tour de mon bouton. Je réduis l'opacité de ce calque à 80% et en dessous de ce calque, je vais pouvoir créer mon calque de texte qui sera par exemple le nom de la page vers lequel nous dirigera le bouton. Je vais récupérer donc la couleur la plus sombre que j'ai utilisée au début pour la donner à mon texte, donc en faisant double clic sur la vignette du calque texte et en sélectionnant la couleur comme ceci. Je centre correctement mon texte et j'y applique un calque d'ombre portée de la même couleur que le texte et en augmentant légèrement la distance
à 7 pixels par exemple, pour augmenter la profondeur de mon bouton. Donc voilà, on a créé très rapidement un bouton avec un effet translucide. Donc bien sûr, ensuite pour l'adapter à mon site, genre, je peux en réduire la taille, etc. La hauteur. Donc je vais remonter un peu dans mon historique, voilà. Donc à ce calque, donc à ce bouton, on peut s'arrêter là, mais on peut aussi aller plus loin en créant par exemple des lueurs supplémentaires à l'intérieur, donc sur un nouveau calque qu'on va appeler lueur 2 par exemple, avec une couleur blanche et un pinceau de 9 pixels, créer quelques points comme ceci, augmenter un peu la taille du pinceau, 21, voilà. On va passer en mode incrustation, voilà, qui permet de créer comme des étoiles un peu dans notre texte. On peut également accentuer l'effet vert du bouton en jouant sur la densité couleur du calque de base. Donc avec un contrôle-clic sur le calque de base, récupérer la sélection à laquelle on va appliquer une modification contractée d'une valeur de 3 pixels avec l'outil densité couleur moins dans la gamme des tons clairs, une exposition à 50%. On va appliquer aussi un contour progressif d'1 pixel à la sélection et de cette manière, sur le bon calque déjà, créer une sorte de reflet sur le contour de notre calque. Voilà, un peu plus accentué, comme ceci. De l'autre côté, voilà, CTRL D. Donc de cette manière, vous pourrez créer tous les types de boutons que vous voudrez. Donc comme ici, en jouant avec des calques de teinte saturation et en jouant avec la molette teinte. Comme sur ce bouton, on pourrait également affecter des motifs de remplissage à votre calque, à votre bouton, pardon, et ou alors jouer sur un plus grand contraste entre les lueurs, les reflets, etc. Donc voilà, c'est terminé pour ce tutoriel. J'espère qu'il vous a plu et vous permettra de créer de nombreux boutons à l'avenir. Et je vous dis à bientôt sur graphcity.com.